Svavar Ósk Guðmundsdóttir, Pála Marí Einarsdóttir, Dóra María Lárusdóttir, Mist Edvardsdóttir, Brett Elisabeth Marón, Dæni Brynjarsdóttir, Telma Björk Einarsdóttir, Hildur Antonsdóttir, Berglind Rós Ágústsdóttir, Telma Hjaltalín. Þá lyktaði þeim leik með jafntefli 1-1. Þar sem að sendingin á teginn. Ó! Þarna misreiknaði samtíðleikundi á sig og eftirleikurnaði völdur. Misreiknaði aðeins á varnamenn Þórskáa. Þórskáa. Þannig að miskilningu hjá mér. Á, Katrínus. Og nú reynum við upp hægri kantinn. Lára með sendingu fram á Kaylee Grimsley og hún á Katrínu og svo best boltinn til Karenar Nóðdóttur og Kaylee með fyrirgjöf og fýtt skalli en beint á markmanninn. Katrín á markteg með skalla beint í fangin á svo við fyrir nú út í smá hérna sparðatíning. Já, lóðklálega. Ekki Kári Þorli sem er að hérna lýsa leikjunum í kallaboltanum, það er annar Kári. Ef að kalla orðhengir sáttan sig. Hér er Gía bakvörður með þessu. Og fíó! Það var glæsileg skotu. Jæja. Katrín aðeins og seinarninn. Já. Sennilega síðasta tæki verði fyrirhálík því að nú setur sveit Þorlu Þorlason flautin upp í sig og flautar til leikles. Við komum aftur þegar að setni hálfukur byrjar. Þeir hafa vindin í fangið. Leikurinn byrjaður. Og hérna, sjáu hverju það skilar, snjallur í þróttamaður og snjall, já, og pabbenar Hlynur Birgisson var nú á Þórsurum kallað bara kóngur, hann er fín, og Sandra, Markvörður Vals náða að komast fyrir. Já, þetta var velgert á báðum, fyrst á Söndru. Það er eins gott að misreikna sig ekki hér því að Elín metta tilbúin. En hún nær boltanum af Ágústu en setið Jóns verið. Glæsileg markvæst. Spyrnir út af, Lára með innkastið á Kaylee Grimsley og hún reynir að koma að hjá Telmu og texta. Texta, þetta var vel gert hjá henni. Sending fyrir markið. Sandra María Jessen er glæsilegt mark. Glæsilegt. Markvæstna frá. Boltinn besti nú. Herru, þetta var hætta. Þetta var stór hætta og enn og aftur sjáum við Sandra með skalla og síðan Tana Jannis, en þarna kom varnamaður Vals og spynti frá og hér er flautað til leiksloka, leiknum lauk með jafntefli 1-1, Þórkáa 1, Valur 1 og við þökkum kærlega fyrir áhorfið og hlustunina í dag.